czwartek, no a w czwartek ja mam dyżur. W piątek 2 zebrania. Ty w sobotę też nie możesz, bo na lekcję ganiasz. Ale za to niedziela, niedziela będzie zaraz. A za tydzień w poniedziałek ty nie możesz, bo pomagasz mamie. A we wtorek i w środę ja mam w domu pranie. No a w czwartek ty masz dyżur. W piątek 2 zebrania. Ty w sobotę też nie możesz, bo na lekcję ganiasz.